ningdukpik ning-oipik hangjang. Pini Karbi atum kachingri, Karbi atum kachingrum apor, Karbi pu chepathe nang. Avi ka komat Karbi avi pu chepathe pen ilitum chingrum nang pusitame. Pini kopi aningduk pen nonke kopi alam pen non pini alangli labangso achatai along vangvedet ke lake ningdukpik hangjang alam. Lasi, amuti alam abangke, itum pini dak thekdaklo. Ilitum dak pini thekdaklo, ilitum non nang nang pote pini labangso kre-isi amei, rat pachingrumredet nang pu nangkhamkhe dopik dopik. Tangka anangkhamkhe, anangkhamkhelo. Nangli monit nangpachethak, anangpachethaklo, song an ber an berlo. Party atum bidi langno pen lam kali ni kalang lang pangjarlo, pangjarlo. Rat bang pachingrumredet nangji pu. Pini labangso kachetong kechengsi lang Karbi atum kachingri si kachesong pu labangso kachesong along pen jasemet pen ilitum pini kachini ke, pini Karbi atum nangvirangrang kechokche ke kaita songja kechokche si pini Karbi nangvirangrang. Pini thekdaklo labangso achatai along. Pini thekdaklo Karbi Anglong along songja dopik. Pini nangli khei chinghonpik pu, nangli pini khei pavirangde Karbi khei aphan chinghonpik pu sitame. Pini itum pini kachini ke, nangli pini khei pente party si kethe pu pini chinilo nelitum. Pini khei pente pini song si kethe, nangli pini khei chinghonpik pu abang ta, nangli methang party charkan pen pen mintak bang he. Pini song chinghonpik pu abang ta pini song charkan pen pini labangso achatai bang he. Lasi amutpi ke ning-oigri, Karbi atum ke kachipulir charju thekthe kaide chipu ak ak ibu charju thekthe Karbi atum. Karbi atum avi alongsi kechokche kedo. Karbi atum aning angthek alongsi kechokche kedo. Karbi atum kechokche ajoine si pini Karbi khei nangvirangrang itum. Ning-oigri, kechokche ke ili Karbi alongsi kechokche do, ili angthin along kechokche kedo pusi pini Karbi nangvirangrang. Anuttin ta labangso alam chipu chemathek seroi sinang. Pini itum keche kebi an phung nangpo pini hangkong. Pini keche kebi an chokche pu hangkong. Pini longle pherang nang chonang iti pu hangkong. Sitame kechokche komatlo, Karbi si kechokche. Lasi pini chepakeng kechengsi alam ke PGR, VGR alam kachesong chunche tiki arjap thipji lapen puthot komantu abang kachesong nang itum cheparju nang, rat nanglitum do-ikji kadi. Do-ikji ke. Party kali nangli dak prekjam party along keklem atum do-et chinilo. Komane party along, komane Congress, mane ASDC, mane APHLC dak do-etlo sitame. Jasemet pet labangso Karbi akhei le kevirlo pulo tangte penang ke party a-flag ke rapur kok chori ke. Rapur kok chori pini, nangli pini khei ajoine pen nangli pini khei ajoine pen nangli pini khei aphan chibikok, nangli pini party kapathe pini khei chibikok, nangli pini longri longpat chibikok, pini nangli song kapathe, halabangso song alama, halabangso song a-party alama ke pini rapur kok chori. Akhei nangvirjok pulo tangte. Lasi kechokche atum Karbi along. Itum lang nang pulote lasi penap penap tik jongsi PGR VGR along jongsi eviction jongsi klemdet pulo tangte. Hala parai kedo la eviction along kedo abangphu atum jongsi keche kebi ason lapu parai abang pen jongsi longle nang nam thuet pulo tangte itum eviction klem na pini ali dolang ma. Lasi kechengsi ke ning chiding noi, nipik noi, pini ladak kevang an abangphutin rong asar, rup asar, riso asar, klengtin klengsar pu do-an atum ta ethe alam kachini nangji abang ke, ilitum pini pen ke Karbi atum komane keche kebi ason aphan longle bondhok paikas kebi nang ington nangpo ilitum. Lapen kechokche kethenei dolang ilitum along. Kechokche kethenei kopilo, ilitum Karbi atum kur kepon. Karbi atum kur kepon. Penap kaprek akhei atum abang kaprek kaprek pen kachepachor atum dolo. Kaprek akhei atum abang kachepachor atum seme abang ke kur kepon pu ajutang ke ave. Sitame ilitum Karbi atum along labangso kur kepon pu ajutang ta dokok. Pini labangso amei along, pini labangso chingrum amei lake nangtum Karbi det si chingrum le lake itum ke inglong aso ke pu. Hem isi kachepakeng, komane Dimasa ke itum ahem banglo, komane Garo ke itum ahem banglo, aphrangsi hem isi angbong itum chepakengdet sinang, hemtum isi angbong chepakengdet sinang, korte bangphu bangpho atum angbong chepakengdet sinang, laso aphi penap penap itum ahem bang aphan chibukup nang, chethan nang, itum chingvai nang. Pini itum dak Karbi atum si Karbi Anglong, Karbi Anglong le lake. Pini Karbi atum le chepathethe, pini komatlo chepathe pokai. Penap bang komane inglong aso hijan lo, chinghon itum akorte lo. Dimasa atum pini bang hem isi angbong chepakeng Karbi abang nanghangji ma? Nanghang-ik kadi? Pini Pini Garo atum nang hem isi angbong chepakeng atum nanghangji ma ilitum aphan? Nanghang le kedi, tangte itum Karbi atum hem isi angbong chepakeng lo ma ilitum? Hem isi angbong chethak lo ma ilitum? Sitame anuttin ta chinilo mek ring ado sitame party song thom kabathe ajoine pen anuttin ta methang aphan ale dunjo aphan ta si anuttin ta pini labangso rat kachito Karbi pu chepatheji nang pulo abang ta ladak ta kapabopji aphansi klemrong. Pini Charchim along, pini Meghalaya border along, pini Charchim along ilitum aphan pini Karbi atum aphan aphong aphong itum aphan apran nangkarbu. Ilitum Karbi aphan nangpachithi aphrang, Karbi aphan itum aphan nangpanokhe aphrang, chiklo jonthom laso Charchim along kechinang apap kopilo? Kanghu kangdong thek ba. Apap ke kopilo? Inut Karbi pu helo. Pachithi aphrang arjuma, nang Congress ma, BJP ma, APHLC ma, koso kese lo arjuma. Arjuje kedi. Karju kopilo, nangli Karbi nangpekok ke lahai Karbi apekok lo. Nangpekok lake nang pini ke lahai Karbi pini lake poho ke nang poho. Halaso nangpangthek si pran arbu lo ke teman. Tangte itum pi apotlo pini Karbi chepathekthek ilitum? Pini pi apot itum Karbi chingrum thekthek ke? Lasi ilitum ke kechokche ke itum alongsi do. Kechokche chepakengpik nanglang. Kechokche ason chethanpik nanglang anuttin ta. Rat atum ta anuttin ta songjapo songjapi saisi lo anuttin ta bangphu ta. Pini ke neli lahai si atum itum idik pen chepangthang neli jongjong ta lahai kamatha neli mekjang thekthek. Nung nung nang-ejorlo atum ta do. Kachesong nangkhamkhello atum ta do. Amutpi ke non jongsi Karbi atum aning kamatha jongsi chelarle pulote Karbi akhei ke nangvirvekpo lapen nangkevir aphan therthelo. Pavirji ma ilitum? Karbi atum ke bang aso ason ke itum choklem chodam thekthe. Karbi atum ke bang ason beha biba choklem thekthe pusi Karbi atum keringji aphan thengpi inghu atum inghulo. Karbi Anglong aphan lo inglong thengpi rot chaplo. Pini ke thengpi kanghu pen areng atum dolang, sangti chonghu atum areng atum dolang, chainong kanghu atum areng atum dolang, nangli kopine, harlong kanghu pen areng atum penap ke sangti ta chophur athai ave, harlong ta phur athai ave, thengpi ta inghu athai ave, tangte Karbi atum pi pen lo kereng lang ke. Pini labangso Karbi Anglong ke lake lahelo ilitum ahempi lo. Pirthe along kedo-an a-Karbi atum Karbi Anglong pulote lahelo Karbi Anglong. Pini le Delhi le dota, ha Manipur le dota nahok a-Karbi atum ta ahempi pulote lahelo. Ta itum ahempi kapathir abang, arnam arni itum kirimpi abang jongsi itum pini ning isi do thekthe pulo tangte, ilitum komat aphansi chokha damlang? Pini ladak jasemet pet Rongphar sangho lam ningjepik, asi ropet lam ningje ma lam ningje jumisen pu nangpu-ikri. Pini lake neli kopima kaningje ke, neli lamthe nanglitum nang-arjudun iktha. Neli kaningje ateng pen chok ma chokche ma nangli iktha. Neli kaningje ateng pen kethe kaphutu ave pu. Nangli kaningje alam neli, nangli kachini alam neli chinine tahai. Nanglitum kachini alam neli chinine tahai. Kethe kaphutu ave pusi neli ahin pen ningjene aningjelo, isi abidi lo. Halasi nangtum ta ning sai iktha labangso along. Lasi amutpi abang ke labangso PGR, VGR kachesong ke Karbi atum non Sarthe Phangcho along le ke March 7 lo pen eviction klempo pu, klemlo ma? Klem ke lagi di. Pini eviction pipo aphong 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 aphong, lasi Karbi atum ke ephong lang jangtang arleng chubak lang ta phere pu. Ephong lang jangtang arleng chubak lang ta kaphere pu, pini lamchak lamthu lamtok nangbaipiklo. Pini mane ke tangka mahamin bailo. Mane ke ladak kaprek son surya kesung nangpabomlo. Sitame kaphere kopi apot ma, pini eviction notice le pini ta eviction vekji pu itum ning thedam un-e. Emek hini pen Karbi atum hem kiru theklongle tik. Emek hini hini pen hem kiru asi arjulongle tik ke Karbi atum arjap thip nangji. Lapen anparta non laso kachesong ason pi itum lang-ik sinang. Kechokche ke itum alongsi do. Pini Meghalaya along le Meghalaya atum. PGR, VGR along le aron re pen kedo along le atum aphan tharle non. An lote Hemprek alam ningje non. Akengkam chun achak pen kepin sa aru alam kaningje puke. Nanglitum kroji ma? Nanglitum kroiji ma? Je ko-an lo Karbi aphan nangkachongthui nanglang. Je ko-an lo Karbi aphan nangkapilu nanglang. Lasi kadokave dak kedo arat lapen Karbi Anglong East West kedo lapen Dima Hasao Umrongso kedo Karbi aphan ta neli laso hoi pensi neli choningrilo. PGR, VGR ke lake tharle vek nangpo. Itum amuk hala bang akhei aphan kelang selet bola male. Ilitum ke aron dokok. Lasi neli non pensi nanglitum aphan choningrilo, malom halahai pine, halatum amen en pen jumeme junulo labang pu nangne, sitame aron dokok apotsi, la aron pen bang ilitum tharle nang, lapen Karbi along kedo-an dak ko-an ma aron re pen kedo atum an bang prapjin pen eviction nangpo. Eviction is the last solution. Eviction is the last. La ilitum kachesong bang la sengton nangji. Mo pen dak neli pulo lapen non dak pudet thotpo. Eviction pu abang ke only alam puchot, notice pichot la ilitum kroi nangne. Pini, pini pen ke eviction lo, pini pen ke hem patong pangchenglo pu ansi ilitum ke kachesong ingtonpo. La-an ington nangpo. Eviction sartik ilitum chesongpo nangpo. Nanglitum rat ajakong dolo ta nelitum ke nephrang ta me chipi aphan itum ready lo. Political song le kapaphrang kali, Karbi si kapaphrang. Non lahai political dang ho, ne political amen ningtung te same pu nangkoklo. BJP, Congress, APHL, APHLC, ASDC le kaphrang kali. Itum Karbi si kamang kethek paphrang ma kali putha. Karbi si kamang kethek paphrang ma kali putha. Lasi Karbi pu abang si chechinine nangji. Hala ke Congress, hala ke BJP, hala ke ASDC, hala ke APHLC, hala le kapethe nangji kali. Karbi tangte Karbi, nang-ong nangji sevet song dhorom chipu pepin pen, itum la Karbi pu abang si kaike ra isi dot thip nangji. Ade neli penang an apor aphrang neli cherlo bom ahut ta neli penang an bahar dam neli North East pen Kanyakumari anta neli damlaplo. Karbi pu ke la Karbi Anglong pen Dima Hasao vanvetlo. Mane Chhattisgarh along ta Karbi arong dotang ho, Bihar along ta Karbi arong dotang ho, South along ta Karbi arong dotang ho, hadak ba, West Bengal along ta Karbi arong dotang ho pu lake avelo. Ilitum ke khei so, lasi dak ilitum alongle lapen dak ilitum an ke special provision si nangkipi. Lasi Sixth Schedule pu ta bang nangki kenelo. Inglong aso aphan kacheraikom nangji adim pu abang si ilitum aphan nangpilo. Laso nangpidet anta ilitum abang ke non anta i-an van ta bang aphan chipibom pute ilitum ke kosonlo. Lasi kadokave nanglitum aphan dak kedo-an pini ke kadokave ta isi ning aklong pensi nanglitum vanglo, methang methang tangka nelitum ajat ta nangpi un-e same halaso nanglitum Karbi pu kachematha apotsi dak nangchiyuk dolo apot nanglitum aphan ta isi neli nangchoningri thu vang lahelo, laso amei abang ke pini pangchenglo jutkok labang kalidet nangji, un-an ke ilitum chesong nangji lapen neli dak nanglitum rat angno si nangli chechakanglo, pini ke kachesong kali, nelitum ke kecheng pen ta nanglitum kachesong alongsi dothiplo, lapen NC Hills a-Karbi, Umrongso a-Karbi ke laso eviction si tik ke nelitum un-an ajo perlo, arve arni tame, hajat det akesung chechak nangji tame nelitum chechakpo, last lamthe nangchipi tekanglo, Rahul Teron ke la-an ansi lamthe nangchechaklo, phate tame jangji, hele amuda chui nepran neli netum chibiye. Seta eviction mane klemkle nangpo lake. Jongsi laso eviction klemkle pulote ilitum ke Hemprek kangchir atum ta hem bujoi me pulo. Lasi labang emethang just pudamelo te lake isi chiki bisi anvet. Just a single penny lake, only just a chichon vet. La-an anta ilitum pachun thekthe pote Hemprek apikroi ke lake lamso kali. Lasi ilitum kachesong abang ington nangne, chesong bom nang. Si kadokave nanglitum aphan ta dak kedo-an ke itum Karbi angse, Karbi a-ok avi angse ponlo. Lasi Laso ahongjai pensi neli kadokave political party atum aphan ta isi choningrilo. Neli amen sunglor le setame majok aparty aphan ta ne pupe seta kachesong atum along jongsi cherapdun thekthe pulote hala kachesong atum aphan ta aning pebopdunri. Nangli jongsi dun thekthe pulote dojoinon. Seta hala kachesong atum aphan aning aduk pidunri. Neli nening dukpik arnisi along pen. Ba netum Karbi la-an anvetlo ma? Amuk pi aparty ne pen pupo, amuk pi aparty ne pupo, netum party le kethe ale. Song le kethe kali netum. Netum khei si kethe, lasi laso khei kethe abang ilitum hajat pen ilitum ot thip nangji. Party lake pini.